kizang mai ni maw. Lungdam ei, i vekin a tu kik phot ni ei. Tu kik phot ni ei. Nakpi takin a lungdam in ah ka gen ding khempeuh la in kisak in, na khempeuh kizo ahih manin ah, ka lungdamna nakpi takin lian cih gen nuam ing in, tuni in ah Lai Siangtho sunga Pasian nasem mite tungtawn pana Pasian in a luansak theih dinga a na ciapteh nam tampi tak om taleh tua nam sagih a tomin a gen nuam ing in, tua ma in ah tuzan biakinn ah na na giak in ah thu na ngen in ah ka lungsim ah a kilo mahmah pawlkhat gen nuam ing in, a masa penin hu hong kawm Pasian tungah ka lungdamna gen masa nuam ing. Nihna ah, hong panpih ka suah ma nangawn a Pasian nasem dingah hong ap khin ka nu ka pate zong tuni in a thakin ah ka phawkna tuzan in ah hong lian mahmah san hi. Bang hiam cih leh ka suah ma kum 3 in ah Topa ta nong piak peuhmah leh nangma nasem ding ngap ding hong deih gawh het lo ding ka hi uh aw, a na ci tantan nu le pa ka nei kha a, tua kammal bangah ka nu'n bang gen hiam cih leh, kong ap laitak un maw Khaipi, Topa ta nong piak leh hong deih gawh kei nung, nang a dingin a hubei dongin ah hong ap ding hi ung, ci-in ah ko na ki-ap hi ung, ci ahih manin ah tua banga pian ma nangawn a Topa hong deih gawh kei nung, a thangal peuhmah hong deih gawh kei nung, kisam mah nung hi taleh ama tha peuhmah tawh, zing an a kisap leh ngawl zaw nung, nitak an a kisap leh ngawl zaw nungin, ama tha limlim hong duh gawh kei nungin nangma nasem dingin ah hong pia ding hi ung, a na ci ngeu a hong ap nu le pa tungah zong ka lungdam hi. A thumna ah thungetna tawh hong panpih den ka sanggamte tungah ka lungdam. A lina ah ka vei ka tak pan hong panpih den ka zi le ka tate tung ka lungdam. Topa nu le paten a tha hong duh gawh kei nung na ci mawk mah ahih manin ah, nitak an ding bang om nawn lo hun zong om mah ahi ve. Zing an ding zong om nawn lo hun zong om taleh, na dang kisem thei vetvet lo ahih cianga, lo va kuan ning cih lai thei nawn lo, sum va zong ning cih lai thei vet nawn lo ahih cianga, si le zong si mai ni ei, ci-a a kithuakte ta. Ka zi ka tate tungah nek le dawn nangawn zong a hun a pha tan kihuan thei lo zah ding a kong koih zong Topa deih lo phawk hi. Inn le lo nangawn zong deih mah hi taleh, Kawlgam hi taleh, tuni ciang hi lai hi taleh, mi in zong inn nei, mi inn neih teng lungdampih in hong kawikawi mah ing. Ahi hang Topan ka tha ka ngal, ka innkuanpihte in duh gawh lo ding Topan nu le pan ngap ahih mah bangin, inn neih nading lampi zong thei mah hang, i zon dan zong thei mah hang, ahi hang kisem thei lo hi mai. Nahsawl nuai-ah lup le lum zaw mai ding. Maizum le zong maizum zaw mai ding. A hun a cinte Topan kisam a sak long pia lel ding. Cih tawng a ki-om hi mai. A ki-om hi mai. I tate zong kimaizumsak. I zi ta zong kimaizumsak. Ahi hang na dang mahmah kisem thei lo. Ka nu ka pate, Topa aw, ta nong piak leh a thang a long duh nguan kei nung ei a cih pen tu dong man mawk, man cih taka man. Tua manin ka zi ka tate tungah zong tuzan in ah thu ka genteh, kei bek ka khia tui luang in kapkap ing. Aw, Topa ka it luatna le Topa na ka sepna tawh a hun a pha den zi le tate nangawn zong an ka vak zawh loh hun om hi zen a. Topa ken maw nang hangin ah ka zi ka tate zong a hun a pat ah an pia zo lo mai mate. Nang kong lunggimsak ding bekbek mah ngaihsun ngiungau. Ahi zong tu dong amau zong telsiam man zong ka lungdam. Mailam ah zong haksatna om phial zong a nasep a kikhawl thei ding hi lo. Sih le zong a si ngeu ding a ki-ap hi mawk hi teh. Zingan khat vei a kul le ngawl ding. Kal khat a kul le ngawl ding, kha khat a kul le ngawl ding, kum khat a kul le ngawl ding. A kisap le sih ding hi mai lo, Topa min tawh. Tua ciang dong a ki-ap hi mawk a, a kikhawl thei nawn lo hi. A kikhawl thei nawn lo hi cih khatna gen nuam ing. Tuni in ah pawlpite, BZCC pawlpi ah, pawlpi member, pawlpi mi khat ka hih khak mahmah zong ka lungkim ngaungau. Note tawh kithuah Topa gam a dingin mapang thei dinga Topa in hong koih khak mahmah zong ka lungkim ngaungau hi. Pawlpi mite tungah ka lungdam cihtakin dam cih zong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah kum 30 val sung Topa lenggam a nasepna sungah tuni bang pawlpi thum panin ah pahtawina hong kipia in, Tauleng pawlpi in zong nasiatakin pahtawina hong pia in, Kawla pawlpite bang zong nasiatakin pahtawina hong pia in, tuni lai-a pawlpite hong pia in ah mun thum bangah Sia aw, ka lung uh dam hi cih kammal ka zak theih manin zong ka lungkim mahmah hi cih zong gen nuam ing. Tuni note naute Pasian in ah hong ompihna, tuni in ah Kawlpi ah Bethel pawlpi ah Upa S.K. Gin Pau hunpi pia in ken zong thugenna nei in ah, date pawlpi sungah kum 100 hong dampih lai Pa Thang Za Kap pawlpi in ah khansau thupha dawhna ci in ah Kawlgam sum teng 10 tawh zahtak piakna thupha dawhna kibawl in, tua khempeuh ken makaih in ah tuni in ah Upa S.K. Gin Pau in hunpi zangin, tua takah ken zong ka phawk ngei nawn vetvet loh kammal tampi hong genin kithuahna a beisa kum 20 val lai khempeuh kithuahna khempeuh hong genteh, ka lungsimah aw, Topa dingin ah mapan tak ve e, Topa dingin sep tak ve e cih a diakin ah ka lungdamna kibehlap. Tuni in zong BZCC pawlpi tawh i kithuah kum 10 val sungah Pasian hong itnate hangin lungdam mahmah cih tua gen phapha nuam in ah, tuni in ah ka gen ding, Pasian nasemte tungtawna Pasian luansak theih thupha nam sagih ci lel ing in ah, khatna ah zong sianpiah lo lo in ah ka gelh bangin zong gensuk pah semsem ning in, khatna, thupha khatna pen, hih pen Lai Siangtho sung teng study ka bawlteh tampi tak om in cin ahi hang, sagih bang ahi a kong lakkhiat pak hi in ah, khatna, thupha khatna pen lungnop mahmahna thupha hi. Pasian in thupha zawi tampi tak a neihte lakah a nasemte tungtawnah a thupha zawi khatna pen lungnop mahmahna thupha hi. Peace maw, peace hi ngiat hi. Lungnop mahmahna thupha hi. David in a lung a gim mahmah, a patauh, a lau, a lin, a lungneu, a gal lelh laitakin a mun a mual ding mahmah a muh zawh nawn lohte, koi lai-ah om leng ka lung a nuam tam ci-in ngaihsun in suanghawm sung khawng zong bit mahmah tuak hi. Ahi hang a suanghawm a bit hang a lungsim bit lo ahih manin ah a tawpna ah Ramah khua Naioth vengah siampi Samuel om ngel hi mawk lo hiam ci-in tua mun va delh ngeungau in ah siampi Samuel kiang a va zotteh, siampipa kiangah Saul in thah ding um kei hi maw, siampipa aw ci-in a lungkham a cihmawhna teng khempeuh a va gen leh siampipa in thudang ladang peuhmah na vaihawmpih loin Topa phat ni maw ci-in ah Pasian na phatpih a, David a lungnop cih taka lungnop, launa khempeuh a venna, a lungnop mahmahna pen siampi Samuel tung pan na ngah ahih manin, tuni in ah Pasian nasemte tung pan a luang thei thupha pen khatna lungnop ngeungauna thupha hi mawk ei. Lungnop ngeungauna, lungnop ngeungauna thupha hi cih gen nuam ing. A nihna, hih a Lai Siangtho ah simkhawm ni, hehpihna tawh simkhawm, Lai Siangtho simkhawm tangtang ni maw. Tua ahih ciangin David tai-in suakta a, Ramah a om Samuel kiangah pai-in Saul in ama tunga a bawlna teng Samuel kiangah gen hi. Tua ciangin amah le Samuel paikhia-in Naioth ah a teng uh hi. Saul i thah ding a umna pan, lau cih taka launa pan suanghawm lak zong muang zo nawn loin Naioth veng Ramah khua ah Samuel kiang a va delh ngeungau. Tua pan lungnop cih taka lungnopna thupha David in ngah hi cih khatna gen nuam ing. A nihna thupha pen Pasian Kha Siangtho lawnna thupha cihna gen ing. David man dingin Saul in a sawl khempeuh Kha Siangtho in na lawngin Pasian min na phat uh hi. A tawpna ah Saul heh lua-in amah mah hong pai-in Kha Siangtho in na lawng leuleu, na lawng veve in kamsang zah dongin om hi. Hih lai-ah Saul in David koi om hiam ci-in a va kansak teh, siampi Samuel kiangah om ei a cih takteh, aw, matkhiatna ol peuhmah in ci ei ci-in ah group khat sawl in va kaikhia vo. Zong that pah kei unla, a hingin hong puak un ci-in a va man ding a va sawlte, amau Topa min na phat ahih ciang Kha Siangtho in na lawngin nasia takin Pasian min phatin ciah nawn lo. Group khat sawl leuleu, tuate zong Topa Kha in lawng, ciah nawn lo, Pasian min phat suak. Group khat sawl leuleu, tuate zong Topa Kha Siangtho in lawng, ciah nawn lo, Pasian min phat suak. A tawpna Saul a heh luai ciangah, ka muan kuamah om kei uh ci. Ka sawl suk, ka sawl zote hong kik om kei uh ci. Keimah pai ning ei, tua David leltak ka man kha kei maw ci-a a va pai leh, siampi Samuel huang nawl a tun takteh Kha Siangtho in na man lian ahih cianga amah zong a puan suah liangin lamin kamsang zah dongin Pasian min a phat hi. Ci ahih teh Pasian Kha Siangtho lawnna thupha pen Pasian nasemte tung pan a luang na hi mawk hi ci. Topa kammal simkhawm ni. Tua ciangin amah zong Ramah khuasung Naioth ah a pai hi. Pasian Kha Siangtho in ama tungah zong hong tunga, Ramah khuasung Naioth a tun dong a pai kawmkawmin a kam a sang hi. Sim lai dih ni ei. Amah in a puante suahkhia-in Samuel mai-ah zong kam a sang lai hi. Amah in tua sun le tua zan thapai a guaktangin a lum hi. Tua ahih manin amaute in kamsangte lakah Saul zong kihel hiam a ci uh hi. Kamsangte tawh kinak thuah lua ta ahih cianga, ahi kumpipa David umumpa zong kamsang suak zawzen ta maw leh ci-in a muten zong lamdang sa. Bang hiam cih leh Topa Kha Siangtho siampi Samuel tung pan luang hi ci. Nambat thumna, thupha thumna pen Pasian awnem kidetdena pawlpi secretary pa hong gen tawh hong kituak peuhmah in tua a thu pen Pasian awnem kician takin tel theihna thupha na ci ingin. Samuel in amah le amah in Pasian hopihna a awnem pen tel thei mahmah loin, bang hiam hi den kei, tel thei lo. Samuel aw, ci den, kitel thum vei, tel thei mahmah loin siampi Eli in a dawn zia ding limtakin a hilh ciangin Topa awnem a dawn kikna dan ding tel ahih manin a khan kilamdang hi. Samuel pen siampi Eli gei-ah naitakin lumden a, a lukhamna, a lungkhamna, a lunghihmawhna khempeuh va dong ahih manin ama adingin lampi thak le Pasian awnem zakna thak ngahna ahi hi. Simkhawm dih ni ei. Tua ahih manin Eli in Samuel kiangah, "Pai in, lum kik in." Tua ciangin amah in, "Hong sap leh, Topa aw, hong gen in, na nasempa in ka ngai hi, na ci ding hi," a ci hi. Tua ciangin Topa hong pai-in ding a, hun dangte mah bangin, "Samuel, Samuel aw," ci-in a sam hi. Samuel in, "Hong gen in, na nasempa in ka ngai hi," ci-in a dawng hi. Siampi Eli in Samuel kiangah, "Topa in hong hopih zenzen leh maw Samuel, lau ken, ling ken, patau ken, hih bangin dawng in," cih a hilh teh, Samuel in Topa aw teltakin, kiciantakin dawng thei hi. Tua hangah Lai Siangtho buppi sungah Jesu sim loh, kumpi lah a sem, kamsang lah a sem, siampi lah a sem pen Lai Siangtho buppi sungah Samuel bekbek mah om hi, ci gen nuam ing. Thupha lina, kha le taksa suahtakna thupha luang leuleu hi. Pasian nasem Paul le Silas-te tungtawnin Philippi thong kia khempeuh suakta. A taksa uh suahtakna ngah uh hi. Thongcingpa in zankim laitakin kha suahtakna ngah hi. Zankim laitakin thongcingpa tui kiphum a, zankim in Paul-te liamma va bawlsak ahih manin thupha bawlpa suakin, zankim in Paul-te a innah samin ankuang luina nei hi. Suahtakna a ngahte in a sep ding khat teitei zongin mu uh hi. Thongcingpa pen a kha bek piangthak loin a neihsa zong piangthaksak hi. Zankimin tui kiphum, zankimin gupna ngah, zankimin tui kiphum. Tui kiphum tak ciangin zankimin ah Paul liamnate bawlsak, na hoih sem. Zankim mahin zingsang ngak loin ankuang lui-in Paul le Silas nekpih hi mawk ahih teh, a bukim a piangthak ngeu hi zen ve aw. A bukim a piangthak ngeu. Simkhawm dih ni. Tua laitakin nakpi takin zinling a, thonginn bulpi nangawn a kilok hi. Thong kongkhak khempeuh thakhatin kihong a, thongkiate a kikhihna sikkhau khempeuh zong a kitolkhia hi. Amah in tua zan tua hun mahin Paul le Silas-te lakhia in a liammate uh a sawpsak hi. Amah le a innkuanpihte khempeuh tui a kiphum pah uh hi. Thonginn ukpa in a inn sungah amaute lutpih a, an a pia hi. A innkuan buppi un Pasian um uh ahih manin a lungdam mahmah uh hi. Ankuang luina i neih tangtang khawng pen koi ei pan na hi kei ve aw. Thongcingpa in Jesu itna a tel khit takteh Paul le Silas-te i Pasian min phatna hangin a suakta in, ama phatna hang a suakta hi lo. Hih lai ka thangah mahmah pen Paul le Silas-te bek suakta loin amau tungtawnin thongkia khempeuh suakta in, thongcingpa zong suakta in, a taksa zong suakta in, a kha zong suakta in, tuate nasep hoih hong kipanin liammate hong bawlin, tuate tui hong kiphum in, tuate bangci ankuang lui-in Paul le Silas-te zankimin an a nekpih hi ci mawk ahih teh. Lungdam kohna ankuang luina cih khawng pen ei pat hi kei ei. Paul hun lai-in a na kisem tangtang na hi hi. Zankim zingsang ngak le zong phadawm sang lungdam hun hun a kisem ahih lam kilang hi mawk ei guai. Ana sawl theih zong hi peuhmah lo. A lungdamte in a lungdam hun hun ankuang lui, zankim a ankuang lui pen an ne pen kua? Paul le Silas-te hi. A gil zong kialkhol kenteh a hiang a luite in lui nuam hi mawk hi. Thupha ngana a kizom tawntung thupha, kammal dangin a kizom diudeu thupha ci hong gen ing. Pasian nasem Elijah hangin khanggui kitat a si ding Zarephath meigongnu pen a kizom tawntung thupha hong sangin a dinmun pen hong kilamdang kik hi. Paulap zong loin a neih sunsun tawh thupha a bawl manin a kizom tawntung thupha sang veve hi. Simkhawm dih ni. Elijah tungtawnin Topa thugen bangin beel sunga an nel bei lo a, um sunga sathau in zong tamasak lo hi. Thupha gukna, gualzawh tawntungna thupha. Mosi in a omna mualdawn a khut lap pen gam sunga omte in gualzawhna lampi. Mosi in a omna mualdawn a khut lap pen gam sunga omte ading gualzawhna lampi suak hi. Khutlampa gam sunga omte in mu lo hi. Ahi zongin a gualzawhna ngah ding le ngah loh ding pen kuama muh lo a khutlampa khut tawh kisai hi. A khut, Mosi khut lap pen gam sunga galdo Joshua in mu lo hi. Ahi hang, a muh loh hang Mosi in a khut lam maw lam lo cih pen Joshua galzawh le gal lelh le tungtawnah na kilang tiuteu hi. Topa kammal simkhawm dih ni. Mosi in a khut a laptoh ciangin Israelte in zo a, a khut a kiatsuk ciangin Amalekte in a zo uh hi. Israelte in zo ding maw, Amalekte in zo ding cih pen Joshua galdopa tawh kisai lo. Mualdawn a khutlam Mosi tawh kisai zaw hi. Sim lai ni. Mosi in biakna tau khat lam a, Jehovah Nissi a ci hi. Amah in ama khutin Topa tokhum langpan ahih manin Topa in Amalek mite a khang a khangin a do ding hi, a ci hi. Israel-te no do ding ci lo, Topan do ding ci ahih teh khutlampa khut a lap zawh laiteng a do ding Topa hi den hi, cihna hi. Tua ahih man gal zo ngei lo ding, gal lel ngei lo ding, gal a zo tawntung ding, gualzawh tawntungna pen Pasian nasemte khut tung pan a luang thupha na hi mawk hi. Thupha sagihna, thupha nak suahtheihna thupha ahi hi. Jesu in mipi 5000 an a vak nadingin mipi tungah direct in khomun le ngasa ngen loin mipite piak mah ahi nungzuite tung pan ngen masa hi. Mipi 5000 an a vak taktak ding ciangin Jesu in ama khut tawh direct in hawm loin a nungzui, Pasian nasem a nungzuite khut pan hawmsak tektek se hi. Nungzuite tunga kipia thupha pen Jesu in thupha pia kik a, mipite tungah kihawm kik ding thupha pen nungzuite tungtawn bekin hawm kik bek hi. Pasian nasemte tawnsak tektek se hi. Simkhawm ni. Tua ahih ciangin Jesu in a khuadak le mihonpite ama kiangah hong pai a muh ciangin Philip kiangah, "Hih mite nek ding khomun bang lak pan i lei ding hiam?" ci-in a dong hi. Simon Peter nau Andrew a kici ama nungzui khat in, "Hih santakah khomun pum nga le ngasa tawn nih a nei naupang khat a om hi. Ahi hangin mi hih zahtak a tam lakah hih khomun le ngasa nih in bang tham hi ding ahi hiam?" a ci hi. Nungzuite in mipite tungah a hawmsawn uh hi. Jesu in mipi 5000 an a vak ding teh mipite kiangah, "Koi maw no sun an pua na mu hiam?" ci-in dong loin mipite piaksa mah a pua nungzuite kiang bekah ngen a, nungzuite kianga a nget tawh mipi vakin a vak ding teh direct in ama khut tawh mipite hawmsak loin aman bal nenin nungzuite tungah hawm un ci ahih manin ah, a nget ciang zong nungzuite tawnsakin a hawm ding ciang zong nungzuite tawnsak tangtang Jesu hi. Tuni-in ah Topa nasemte tungtawn pan thupha a ngah kim dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hih hun tua teng hisak ni-in ah nakpi tak lungdam in, i vekin ah ding ni-in, thungetna thupha piakna tawh, ankuang umna tawh hun mansak ni. Vekin ah ding to ni. Sia Nung pai hen la, aman ankuang a ding thu ngen phot in, tua takin benediction thupha piakna hong nei ning maw. Aman ankuang a ding thungetna hong neihsak hen aw. Oh, halleluiah, nungta ka biak uh Pa Pasian, nangmah na hoih ngiat hi. Phat dingin na kilawm ngiat hi. Nangmah na siangtho hi. Tuni-in hih lai munah na biakbuk siangtho sungah nong ompih a, nangmah phatna pahtawinate Topa aw nuamtakin nong piasak a, tuni-in siate ni ci-in kiciamteh in ah, aw, ka To Jesu aw, nangmah Jerusalem ah gualzo a na lut lai-in ah, aw, lano in ah nang hong puakna mah bangin ah, tuni-in ka lungsim sungah, aw, kote hong pahtawina uh in ah, nangmah ka tung vua nong tuan man a pahtawina kote na zal a zo ka hih man lungdamna kong ko hi. Aw, tuni-in pawlpi mite in a pahtawi takpi pen nangmah hi zaw na hih manin lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni-in pawlpi mite vaihawm siamin gel siamin ah, aw, siapa mahmah zong, aw, CCT USA kipawlnate ah zong, aw, Topa, panmun sangah nong koih lungdam ung ci-in ah, ko innkuan mahmah zong tuni-in ah nong nekpih uh ahih man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Hih banga hong nekpih pawlpi mimal kim tungah zong a lamdang takin na hoihna sun nitang hong bangsak ngiat in. Aw, ko a ne hi ung. Thupha nangman, aw, a sepna a bawlna vuah, a loma vuah, a masuan vuah, a lamdang takin ah thupha nong piaksak nang musak ngiat ta in. Topa, sangkahte tungah zong pilna kui tung hong ngahsak ngiat in. Oh, tuni-in a hihna khat peuhpeuh vuah nangma tonpihna le na lamlahna om ngiat ta hen. A lunggulh uh thupha tung nai lo khempeuh tuni-in a tun ni hi ngiat ta hen. Na nasepna lamdang a thakthakin hong musak ngiat in. Hong huansak ahi nupite khempeuh tungah zong lungdamna kong ko uh hi. Topa, ka nek uh ciangin ka cidamna, ka ludamna hong hisak ngiat ta in. Oh, nong ompihnate hang lungdamna ko kawmin Jesu nangma min suang ka zangkhawm ding uh hi Pa Pasian aw. Amen. Tuni-a ZBC MC Sunday a hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh in i pahtawi Jesu tung panin i pulak Pasian kammal sunga om thupha nam sagihte tawh innkuan i mimal i sip i bawlna ah thupha hong luang taktak henla, lungdamna tawh a ban a banin i sim ciangin Topa ka lungdam si e maw i cihna kammal thak i ngahna, van thupha lei thupha i sanna nipi khapi a suah theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho makaih lamlah nopsakna thupha in tu le a tawntungin ah note tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, tua ciang.